segundo B y vamos a presentar la obra Doña Noche y sus amigos. Durante el día todo es claro, cantan los pájaros, manan las fuentes y los hombres deprisa van a su trabajo. Durante el día los empleados del banco cuenta dinero, la cocinera en la cocina, dale que te dale a las comidas, los albañiles en los andamios, sube que te sube hasta el tejado, los camioneros, venga a guiar como locos, los estudiantes, los estudiantes, los muy tunantes, antes, ahora y siempre, los estudiantes, me callo. Durante el día no hay nada que hacer, porque todo se hace, pero de noche las cosas cambian. Llega el atardecer y los trabajadores, lentos y cansados, van a sus casas a dormir, porque ya os lo dije, todo es distinto. Empieza por esconderse el sol como una moneda en la rajita del horizonte. ¡Ey, que ya está aquí! Sol, solito, calienta muy poquito. ¡Ajá! Ya llegó la señora Noche. Vamos todos a dormir. Vamos todos a dormir. Ojito derecho, dicho y hecho. Ojito izquierdo, no se leer. Que el sol se fue y debes dormirte ya. Te he dicho 1000 veces, grandísimo gandul, que no andes para atrás, que eso no es de personas civilizadas. ¿Y a mí qué? A mí la clasificación esa. Civilización, burro, que vas para atrás, eres más burro. Yo no soy burro, soy cangrejo. Vale, carajo. Cangrejo, digo, cangrejo. A ver si nos entendemos. Es que le quitas la paciencia al más pintado. A mí solo me pintan cuando me cuecen. Nada de bromas, carajo, digo cangrejo, porque como me enfades sin pellejo te dejo. ¡Ja, ja, ja! ¡Qué risa! Te pierdo la camisa y estallo en el corazón. Pues si azul no sabe que por pellejo tengo caparazón. ¡Ja, ja, ja! ¡Qué risa! ¡Jo, jo, jo! ¡Qué emoción! Bueno, la discusión es inútil porque cada uno se sale con la suya y se va por su lado. El río loco hasta el mar, adelante, adelante, sin pararse nunca. El cangrejo poquito a poquito, a la cola y para atrás. Pero la verdad es que yo he salido porque las estrellas, esas señoritas tan cotorras, se fueron de paseo y me dejaron sola. Me parece que vuelven y yo me voy, antes de que lleguen ellas y se metan conmigo. ¿No caben? No. Mira, si es la luna. Es verdad. ¿Qué haces tú aquí? Curiosona, entrometida. Rubia fregona. Luna aburrida. Luna aburrida y fisgona. ¡Caray! Pero si yo no quería molestar a nadie, solo quería poner en su punto el desconcierto del cangrejo y el río. La luna es una pandereta y tiene color de harina. La luna es una atleta, coqueta y de nosotros no se fía. La luna es muy alta, pero no tanto como nosotras. La luna no es nuestra amiga, aunque muchas noches salimos juntas. Que se meta en su casa la luna, lunera cascabelera. Que se meta en su casa la luna, lunera cascabelera. Cucú, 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 cucú. Vaya, ya he tenido que estropear la función. Con lo bien que bailan las estrellas, siempre me pasa igual. Todo el mundo se sorprende cuando yo hablo. Apenas digo cucú, o se ríen o se marchan. ¡Se marcha! ¿Quién anda por ahí? ¿Por ahí? ¿Es que quieren reír de mí? ¿Reír de mí? Cucú, cucú, ahora sí que la hemos hecho buena. El eco no para de burlarse de mí. ¡Burlarse de mí! Bien, voy a esperar un poco y a ver qué pasa.
casa. A lo mejor incluso quieren volver las estrellas, porque me está empezando a entrar un poco de miedo. Ay, madre, ¿qué voy a hacer yo esta noche tan negra? Cucú, cucú, cucú. Esta señora Noche es una desagradecida. Cuanto más oscura está, más sola me deja y peor me trata. En las esquinas hago ¡sí! Y en las chimeneas hago pero nadie me hace caso. ¿Ahora qué? ¿Quién me escucha? Yo te escucho. ¿Quién se preocupa de mí? Yo me preocupo por ti. Ah, pues yo creía que no tenía ni un solo amigo y que todos morían. Las plantas porque dicen que soy fortachón y las troncho. Fortachón. Sí. Las nubes porque son unas comodonas y dicen que no las dejo descansar y las llevo de un lado a otro sin parar. No me digas que se quejan por eso. Y se quejan cuando las muevo y hasta tiran lluvia a la tierra algunas veces. Pues ya es mala uva la que tienen esas nubes. Los árboles también. ¿Por qué se enfadan los árboles? Porque muevo sus ramas. Solo por eso. Y porque dicen que les tiro las hojas al suelo. Hombre, entonces, claro que tienes razón de quejarse. Es que tú algunas veces te pasas. Pues a pesar de todo, a mí me gustaría tener muchos amigos. Y como no tengo amigos, me voy a enfadar y me voy a hinchar como un tonel y voy a gritar y a explotar. No te pongas así, hombre. Que no me ponga así, ahora verás. Ten cuidado, rapazuelo. Ya lo tengo, no te preocupes por mí. Ay, me cases. Calla de una vez, que la vas a fastidiar. Es que me he dado un golpe. Pues ten más cuidado, que pareces Lelo. Cucú, cucú, cucú. ¿Has oído? Sí, Aren, anda por ahí. Vámonos antes de que nos pillen. Corre. Y eso es zafado el asunto. ¡Asunto! Eran unos sinvergüenzas y canallas. Aprovechan el ruido del viento para desmantelar las casas de la señora Noche. Y el caso es que parece que quieren volver las estrellas. Bueno, yo creo que estoy de más. Lo mejor que puedo hacer es marcharme a otra parte con la música. Ya se fueron los muy pillos de los ladrones. Si no llega a ser por el reloj de Cuco que les espantó, se llevan todo lo que hay en la casa. Ya lo creo, todo es poco. Y menos mal que al final con las prisas han dejado los sacos. Se han ido con las manos vacías Mira que son tontos, al final no se han llevado nada. y tampoco han roto nada. Bueno, dejemos eso y pensemos qué hacemos nosotros ahora. Lo mejor que podemos hacer es irnos a nuestras oscuras cuevas. O aprovechar el tiempo antes de que amanezca. Y echarnos a volar, que ya llevamos mucho tiempo parados. Vale, pero sin alejarnos mucho de nuestras cuevas. No vaya a ser que nos perdamos. O llegue el día y no podamos volver a casa. Venga, vayámonos ya. Eso, que con tanta charla la noche se acaba. Y llega el día que es nuestro peor enemigo. Han armado tanto ruido los grillos y las ranas que no he tenido más remedio que volver a salir entre las nubes que me cubrían. Pues a mí me gusta mucho oír cantar a los grillos y a las ranas y a veces me pongo naranja rosada y parezco una muchacha de verdad. ¿Verdad que parezco una muchacha? Presumida, Descocada, gordinflona, harinada, blancurria, coqueta. presumida, gordinflona, coqueta. ¡Ay, madre mía! Aquí están de nuevo las estrellas. ¿Qué les
para que siempre estén metiéndose conmigo. Atrevida, parrandera, engañosa. Atrevida, parrandera, engañosa. ¿Pero qué dicen? ¿Qué dicen? Pues para darles en las narices voy a bailar. Sí, voy a bailar. También podéis bailar vosotros. Vale. ¡Kikiriki! ¡Kikiriki! ¡Gai, caragai! Señores aldeanos, arriba, señores ciudadanos, arriba, despierte todo el mundo. Señores barrenderos, peluqueros, carpinteros, tesoreros, vendedores, compradores, arriba, despertar ya, es hora de trabajar. Arriba, despierte la ciudad, es hora de trabajar. Ya era hora, las estrellas y la luna se han ido y los murciélagos han vuelto a sus cuevas. Si es que las han encontrado, pues con la mala vista que tienen, cualquier día no encuentran el camino de regreso. ¿Y ahora qué? Todos ellos se han ido, me toca a mí ser el rey del nuevo día. Con mi luz y calor todo recobrará vida y de nuevo reinará la alegría. ¡Viva!